Паломники из Ингушетии, как и со всего мира, в этом году смогут совершить одно из 5 обязательств ислама – паломничество в Мекку. Всем желающим совершить хадж в этом году самое время собирать необходимые документы. Прием заявок начнется через неделю. Пока точно неизвестна стоимость путевки, как и количество квот, но уже ясно, что хадж состоится. Сейчас власти определяются с местом вылета чартеров из Ингушетии и точка пересадки. Желающие совершить паломничество смогут сдать документы в Магасе по адресу проспект Базоркина, дом 10. Прием документов будет проходить на базе Комитета духовно-нравственного и патриотического просвещения Ингушетии. دام الله يأتو الله وحدم بين تداها تغن وعشق يدريست خلر هنت يالشي نخ سجت بولن دير لقناخ شخاتر شخت ختن دير ناها خام خبولش أخشرة ويمخكرة حجز غبولش متجي حياني وين ديال قهيتمت كوات حياني وين بعض كوات حلخنشل كذي جاية بريشلين يدرى تسعودي تسارتي بونخ قال الله نخ ما بعد صار يبيعك حج سبعة بين أشت الكبار مي متجج نيسني من دال قخيتمس تان واخا دجدل قيكر الله خام حج الخد ورجيا إن شاء الله الله وينخكر هو ورجيا كستيول جرجيول زمان شعر كأخذ حياة نخ عياز بي زبول خد عبو ببول شغل خام بدر نخ سجت بولن در تهنا تستا بلغل مخفوخ ب بلغل أوخر مشاهدة مش تخد الموتيج تتصدق خاطر جلات بلغل دالدي عن شتها إذا أو سعودي تمتجر تارجر зависит между цадол хаттерж цадарж вейги окуз вайраси вол хаттерж да белгул дал дизш дагырцы белха каягеже иш хаттерж цна должл хама белгул дал жлат аз вайн хету чого иншалла дали андуле аз хат должл шкира бог белгул дабу белба кях таетж ахдая деже حاجة اللي آخره الله وين تلاش فرز نقص موجود وسجوا أكتب وسجوا ديزش بس خموش الله حاجة دي لا خابوش ناخ أكتب وقب بس خموش الله قابل عبادة ديك شمل ده يسلم والسلام عليكم ورحمة الله.